Udaipurni Pitrapari thanani bising khopjak Borotila amchaio kephek manwi baniya khlainai sikla khoroknwino romwi mankha police. Patimung koktwi salni sandani jorao Udaipur Radhakishorpur thana police tei Pitra outpost ni barjao tongnai police malkhung naichermungo ongkhorthanio Pulsar bike khungsano kasukha tei police Borotila amchaio borokno nairutuk thanio o sikla khoroknwini thanio bike o tongjak kwbangma heroin tei phekjaknai manwi mankha police. O salo Udaipur bwkhakse police tangphang Nirman Das koktwma thumnani bwskango khuk khengtani sakha, sikla khoroknwino police romkha. O manjaknai sikla khoroknwirok wngkha Ankit Niyogi tei Suman Das. Borokni sakao NDPS mamla nawi police naichermung chengwi rwkha hwnwi sakha. O kephek manwi baniya khlaithanio tei sabo kwrwngjak tong police tabuk naichermungo ongkhorjak hwnwi sakha. এলাকায় এদিকে ভেহিকেল চেকিং চলছিল পিতরা ওপি এবং আরকেপুর পিএসের অফিসারদের দ্বারা। তখন একটি বাইক আসে, পালসার বাইক, যার নম্বর TR 03 K 4836। তো বাইকটিকে আটকানোর পর এখানে দুজন আরোহী ছিল, তাদের পজিশন থেকে একটি শোপিস পাওয়া গেছে, যার মধ্যে orange colour powder পাওয়া গেছে, suspected two B heroin. তারপর আমরা ওদেরকে ডিটেইন করেছি এবং বাকি প্রসিডিওর চলবে as per NDPS act. Sir, যাদেরকে আপনারা আটক করেছেন, মানে, তাদের কোনো নাম টাম জানা গেছে, স্যার, এখন পর্যন্ত পরিচয়? একজনের নাম অঙ্কিত নিয়োগী, ও আগেও অ্যারেস্ট হয়েছিল এনডিপিএস অ্যাক্টে, এবং আরেকজনের নাম হচ্ছে সুমন মিয়া। সুমন মিয়া। হ্যাবিচুয়াল এনডিপিএস। সুমন দাস। সরি, সুমন দাস। দুজনে হ্যাবিচুয়াল এনডিপিএস। তো তাদের বিরুদ্ধে কি, স্যার, কোনো এনডিপিএস মামলা নেওয়া হবে, স্যার? এখন proper procedure follow করার পর এনডিপিএস অ্যাক্টে একটি মামলা নেওয়া হবে। তাদেরকে তো এখন গ্রেপ্তার হয়ে গেছে না, স্যার, তারা? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আজকে যে এই ড্রাগসগুলি পাওয়া গেছে, এটি কার থেকে আনছো? রজ্জব আলী থেকে? না স্যার, আমি আনছি না। কার থেকে আনছো? আমি বাগানে আইছি। কার থেকে আনছো? আমারে কানু ফোন করছে, আমি বাগানে আইছি, আমি আনছি না। আমি আনছিও না, আমি কোনো দিকে গেছিও না, আমি বাগানে আইছি। তুই ব্যবসা করস নি রে? না স্যার। খাস নি? খাই স্যার, পাকে বুকে খাই। আর কোন সময় তুই এই কেসে ঢুকছিস তুই? আগে আছি রে। আগে ব্যবসা করতি? হ্যাঁ, আগে করতাম, আগে গেছি। আমি এখন ব্যবসা ট্যাবসা করি না। অন কাটা করে? স্যার, আমি ব্যবসা ট্যাবসা করি না, আমারে কানু ফোন করছে, খাইতাম। কানু কে? কানু কে? কানু ওই একজন হাজারি কৃষ্ণ বলে। কানু কি, টাইটেল কি? কানু দাস। মালটি কার কাছে পাওয়া গেছে? মানে, পাওয়া গেছে এনে। কোন তো সাইকেলের ভিতরে কেমনে পাওয়া গেছে? না, না, সাইকেলে না। হাতে? সাইকেলে না, কোনো মাল। এর মালটি আছে কেমনে? তুই একলা মালটি কেমনে আনছে? আমি একলা না, আমরা তিন চারজন আছি। আমি কেডা কেডা নাম রে? আমি, কানু, সুমন দাস, তিনজন আছিলাম। তো তিনজনে মিলে ব্যবসাটা করস? না। আমারে কানু ফোন করছে, খাইতাম, খাইতাম আমি আইছি। Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.